Sugi marumda kuki khulai paibe singna illegal oiba mongda ngamkhai kwangmadagi pusilakliba yamlaba khutsu khulai singa siso mari leinaba singna lokhatkadabani haina kokomina governor gi pukning chingsilakle wafamasi manipurda lona yadaba mongda pairiba khulai sing numit 8 nigi manungda surrender tawraknaba governor Ajay Kumar Bhala na appeal tawkhiba aduga mari leinana kokomina thadorakpa cherolamana phungdorakpane Kokomi IPR subcommittee की convener na खुदियक पीरगा थादोरकपा चेरोल अदुना हाई लाइबाग असिदा चटनरिबा लोगी मतुंग इन्ना चिंग अमसुंग तम अनिमक्ता लोना यादबा मवंगदा पाइरिबा खुदलाइसिंग सरेंडर तौरकनबा गवर्नर ना अपील तौरखिबा दो इकाई खुमनै अदुमकु नहासिंगना करिगिदमा खुदलाई लुट तौरगा पाइखिबनो हाइबदुदि निक्सिंगबा जुम्मे Nahasingna खुदलाई पाइखिबा अदु सिक्योरिटी फोर्स ना इरांग कलिंगै मतमदा खुदोंग थिनिंगाई ओइबा खुलसिंग ngak senba ngamkhidabagine नुमित 8 निगी मनुंगदा खुदलाई सरेंडर तौरकदबनि हाइना पीरिबा मतम असे तेनबना मरम ओइरगा स्टेक होल्डर अमसुंग मियांगा ताथोक तासिन तौनबदा महि यानबा ngamloi मरम अदुना खुदलाई पिखलकदबा मतम असे खरगा सांगथदुना मियाम हेना वाखल ताहनबा अमसुंग मतेंग फंगनबा होनगदबने मसिना वाखल तानदबा सेंग नाथैदुना थंबा ngamgane अमरोमदा गवर्नर ना लाउथोखिबा नुमित 8 निगी मतम मदु नाथैरगा ngarang central security force na tampaki tongan tongan ba mafam khara da chathakhiba thawong aduna maira paibi amasung volunteer sing da chawna chamamna ba ama thokhatle loinana central force na karigidamak governor gi wafam ngak na chatribano amade naha sing da karigidamak tamthiba mawong matau utkribano haibase hangdingai oi maram aduna volunteer sing na paiba khulai sing nam haduna lokhatna ba honabagi mahot naha sing gi luchingba singa ningthina wakhal taminaduna makhogi mateng taunaba governor na thabak paikhatpa chumgani haide amaromda khulai lokhatbagi mawong ase lut tawkhiba adu khakna tana sugi marumda kuki khulai paibe singna illegal oiba mawong dangam khailana pusilakliba khulai sing adu so lokhatkadabane chingama sungtam animaktagi khulai lokhatbagi thawrang asida transparency laihanba aduki matik maru oi masiga iroinana su chatnariba kuki lalawlup singi camp pumdamak atopa mafam singda hongdokadabane chinga tainana lairiba khul singda makhal amatagi attack chatha loi haibagi thajabaso chap chana pigedabani haina kokomi gi cherolasana makha tare